Dengan diiringi sebuah gitar ya teman-teman ya. Hoi! Hoi! Kau tak apa Rupanya jalan kaki dari ujung sampai ke ujung teman-teman itu adalah 17 menit 30 detik. Awas, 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 awas. Merah dah wajah kau tuh. Loh, nggak usah datang lah.